ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte. Byenveni tou Seselwa. Mon parkour politik ti konmanse an 1989, kot nou ti anvi anmenn lademokrasi Sesel, sa letan ti parti inik. Pandan sa bann letan, nou'n travay e anmenmtan in vin miltiparti. Apre miltiparti, mon'n kontinyen ed serten parti politik pour anmenn lademokrasi. Mon lentansyon pa ti zanmen pour antre dan politik sa bann letan, akoz mon ti toultan anvi etabli mon lekor finansyerman e apre pour zwenn politik, akoz mon pa ti le en dimoun dir mwan ki mon pou fer dan politik, akoz mon lespri i drwat, i pa al atraver, mon pa le ganny aste. Me pandan mon bann parkour, mon'n ganny bokou difikilte, akoz bann gouvernman sa letan ki ti o pouvwar, SPPF, ti fer mwan bokou malis. Kot mon lotel ti ganny brile, mon ti bezwen vann, dimoun ki ti bezwen, mon ti ganny mete dan kaso pandan 5 zour. I annan menm mon lavi ti ganny menase par en prizonnyen ki ti ganny large. Plizyer ankor keksoz ti'n arive e mon'n reisi, Bondye in sov mwan pour mon kapab ozordi pe debout. Kantmenm in ariv mwan tousala, mon ti vreman for e kontinyen siport serten parti ki ozordi zot o pouvwar. Me malerezman, mon dezapwente ek sa parti. Mon konpran pour dir SPPF, US, i menm zafer, nou konpran zot mantalite. Me mon ti ekspekte sa enn ki nou'n met la pour vin pli meyer e Seselwa ti ava viv pli byen. 7 an pase, mon ti ganny demande pour zwenn en parti politik, One Seychelles, ki mon ti vin son trezorye, e mon ti resign, rezon akoz keksoz pa ti pe mars byen, larzan pa ti pe ganny rann kont byen. Alor mon ti tir mon lekor, e 2022, mon ti deside ouver en parti politik akoz mon ti war keksoz pa pe mars byen. E 2023, ler nou ganny sertifika, ti vin en bann sitiasyon dan parti, kot i annan serten dimoun ti pe fer en kou dan parti, e akoz sa, osi nou'n war pa bon, mon'n tir mon lekor osi, trankilman, e nou'n ouver en nouvo parti ki apel Laliberte. Parti Laliberte i en parti tre solid. E dan Parti Laliberte, nou anvi anmenn sa pei bokou pli devan par elimin koripsyon dan pei e fer tou dimoun dan pei kontan, happy, e fer zot alez, fer zot zwa de viv vin laverite, vin vre. Mon demann zot pour siport Parti Laliberte, ralye deryer Parti Laliberte, pour en bon lavenir pour zot zanfan e zot menm, ki nou a fer Sesel briye. Mersi. Ser, frer Seselwa, byenveni. Ozordi, en topik serye ki nou, dan Laliberte, nou vwar i neseser pour met dan zot latansyon, akoz i annan pour fer avek bann voters ki pe anrezistre, sirtou bann first time voters ki nou vwar dan resen census ki'n ganny fer la. Apepre ler Electoral Commission i met devan nou, i annan 73 000 dimoun ki pou eligible to vote, e i annan 900 e kek ki bann fresh ki'n fek anrezistre. Me nou pwen konsern se ki ozordi i en pe alarman ki i annan nou bann zenn ki ankor still, ki nou pa pou blanm ozordi, i en keksoz ki arive depi en bon pe letan, dan letan ki US ti o pouvwar, e la ozordi LDS i la, e sa trend i ankor la. E nou dan Laliberte, nou pe montre zot ki nou pa pe la pour zis vin kritike, me osi nou annan bann propozisyon ki nou anvi anmenn devan, e osi bann lanmen ki nou anvi donnen pour nou ede, pour nou fer ki zenn i konnen akoz i zot drwa sivik pour zot al vote. Parey dan lartik 113 nou Konstitisyon i dir nou, tou dimoun ki'n ganny 18 an i annan drwa vote, si napa okenn aksyon ilegal ki'n fer, parey krim, or i annan en problenm mantal, sa i bann keksoz ki pa ganny drwa vote. E osi, i annan kot i dir ou bann dimoun ki viv aletranze, ou zot pa ganny drwa vote pour le moman dan Sesel, si zot napa 3 mwan zot dan pei. Me mwan, mon pwen konsern se ki mannyer pour nou fer sa sanzman arive. Nou pe vwar ki zenn, zot en group dimoun, en group sosyete, osi annan en pe ki bann dimoun aze osi, zot annan menm lopinyon, ki zot annan keksoz ki zot vwar i tous zot. Par egzanp, bann zenn pou dir ou zot le keksoz ki close ek zot, zot lasante, zot ledikasyon, ek zot fitir, zot anvi konnen kote zot debout. Me se sa ki enportan pour zot, anmenn bann dirizan ki pou donn zot sa semen. Se sa ki i montre ou ki vot i enportan. E se la kot nou dan Laliberte, nou pare pour travay avek Electoral Commission, ki zot ki dan nou konstitisyon i travay pour fer sir ki zenn i ganny edike, e menm bann dimoun ki ozordi annan zot ki pa anvi vote, ou pa ankor anrezistre pour vote, ki fer ki zot vin devan akoz i en drwa sivik ki tre enportan. Lenportans se ki ler ou vini, ou pe fer sa drwa, i pa zis mon pe desann, mon pe al vote pour en zour, i fini la. Ou pe met en group dirizan o pouvwar pour anmenn bann sanzman ki ou anvi war i sanze pour ou. Enn, se parey mon dir, lekol. Ou anvi ganny pli bon ledikasyon, ou anvi al, ou desizyon ki ou pe fer, ou annan sa laliberte pour swazir sa ki ou anvi. Personn pa pe met presyon lo ou. Ou anvi annan en pti biznes demen, ou annan ou fason fer, i annan bann prosesis ki met an plas, ki direk e napa personn ki kas kont ou ek ou. E osi, i annan bann lezot fakter ki anmennen, ki fer, ki i ede pour kontribye nou pei, e zot osi, e se par kominikasyon, par social media, e bann lezot platform ki an met an plas, e sa i pou ed nou pour nou vin devan. E nou, konman Parti Laliberte, nou osi nou pou fer sa konman nou devwar, nou pou met bann post lo nou rezo sosyal, e menm osi bann lezot platform pour ede, pour siport Electoral Commission, pour fer sa louvraz vin serye. Pa ezite pour ganny kontak ek nou lo nou platform. Kontakte nou lo nou rezo sosyal, nou Facebook page, lo Instagram, or even nou link lo WhatsApp, ki nou'n fer Laliberte 2025. Si zot anvi ganny kontak ek nou, nou annan plis lenformasyon, nou pare pour ed Electoral Commission pour fer sa louvraz. Mon dir zot mersi e bonn ekout. Ser, frer, byenveni. Parti Laliberte i senserman krwar ki dan bann prensip fondamantal e kle pa devret zanmen ganny konpromi dan nou sosyete. Malgre defwa i annan bann pti pwen kle fondamantal ki nou bezwen aziste pour nou kapab anmenn bon gouvernans, me a tou pri nou bezwen prezerv bann drwa fondamantal. Proteksyon fondamantal e lib i enportan akoz i anmenn lazistis, i donn sak dimoun son sans pour li eksprim son lekor lib. Sa i pa devret zanmen annan okenn konpromi. Dan lademokrasi, i enportan ki gouvernman i mentenir egalite e rule of law dan en pei. I ganny swiv osi par bann dirizan politik ki zot ganny dirize par the rule of law. I osi tre enportan dan en pei demokratik ki gouvernman ou egzekitiv i a tou pri devret protez reprezantasyon tou bann parti ou mouvman politik ki zot kapab partisip dan eleksyon lib e osi zis. Sa se bann keksoz ki napa okenn konpromi. Osi, checks and balances, kot Oditer Zeneral i annan tou drwa pour fer sir ki egzekitiv i ape mentenir sistenm finansyer dan nou pei dan en fason tre byen e zis. Asir proteksyon bann dimoun minorite, e ki viktimizasyon e labi pa zanmen arive dan nou pei. Ozordi, ler nou asize, nou pe asize, nou analiz bann drwa fondamantal ki nou pe koz lo la. Kestyon ki mont kot nou Laliberte, nou demann nou lekor, eski ozordi gouvernman dizour, egzekitiv, zot pe pratik sa bann keksoz? Eski egzekitiv pe respekte bann diferan lenstitisyon, lotorite ki la pour met bann keksoz drwat? Par egzanp, nou'n tann tre byento, Prezidan in vin avek en sipozisyon ki zot anvi fer bann dimoun ki viv aletranze vote. Wi, tou Seselwa i annan drwa vote dan son pei, i son drwa. Me eski sa i pou ganny fer zis? Eski bann lozistik in byen ganny gete? Eski Electoral Commission i annan en par ladan ki li i deside, ki li ki pou dir, olye ki egzekitiv ki dir zot ki pou fer? Sa bann keksoz ki nou bezwen veye, nou pa devret tonm dan bann presedans danzere. Mon bann frer, ser, i annan bokou keksoz ankor kot nou war bann drwa fondamantal in ganny abize dan sa de dernyen lannen. Nou'n war rayot ki'n arive Montagne Posée. I menm annan deteni ki'n perdi zot lavi. Nou'n vwar osi labi kot zournalis i ganny anpese pour al dan serten landrwa pour demann bann egzekitif kestyon. Kot i annan, ler zot eksprim zot lekor lo medya sosyal, platform medya sosyal, zot ganny viktimize. Frer, ser Seselwa, ankor enn fwa, nou pou repete, nou dan laliberte. Lademokrasi, son bann pwen kle fondamantal, pa devret zanmen ganny konpromi. E i devwar nou tou pour reste alert, pour veye, e sirtou nou bann mouvman politik, e pour debout for e dir avek bann ki ansarz pei, kan nou war bann labi, bann, nou pa pe ganny respekte, pour zot dir zot non, nou pa oule. Alor, dan laliberte, nou envit zot pour zwenn avek nou, pour fer sa travay, pour fer sir ki lademokrasi i vin en keksoz kle dan nou pei. Mersi e bonswar. Frer ek ser Seselwa, nou'n ariv ankor enn fwa dan nou lavi pour nou fer desizyon nou pei. Nou'n vwar de gouvernman ki'n pas o pouvwar dan nou letan ki nou la. Nou'n vwar parti SPPF, US, Parti Lepep, e nou'n vwar parti LDS. Nou'n koz sanzman. Eski nou menm nou ozordi ki nou pe ariv devan sa laport pour nou al vote, eski nou'n vwar sanzman oubyen kontinyasyon bann menm teknik travay ki bann gouvernman ti pe fer avan? Parti Laliberte pe vin avek sa bout sanzman. Sanzman otomatikman dan ou fason viv, ki politik sipoze fer pour ou, sak fwa eleksyon, ou lavi sipoze al pli devan. So, annou regard byen, nou frer ek ser Seselwa. Annou pa les nou lekor ganny anpaye pour nou zis koz dan lapay. Annou vin devan e annou fer vwar nou devwar dan en bwat vote pour dir sanzman ki nou anvi pour nou pei, pour nou kapab avans pli devan. Non pa pri dan lager bann gro lelefan. Sel parti ki pou fer sa sanzman, se Parti Laliberte. Donn nou zefor, donn nou kontribisyon, donn nou lenerzi, donn nou vizyon avek Parti Laliberte. Vin kot nou, swiv nou. Mersi. Ini ansanm, nou zoli nasyon. Annou debout ansanm, konman en nasyon beni. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, annou selebre pour laliberte.